أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. А биз бюгюнлюкде кёребиз, къайда болса да тюл, межгитге кирип келген бла чыгъып келген адам бир-бирлери бла саламлашмайбыз. «Ассаламу алейкум» деп саламлашхан джокъду. Не дауубуз барды бир-бирибизге, не джаулугъубуз барды бизни бир-бирибиз бла? «إنما المؤمنون إخوة» десе, хакъ керти болуп, муслиманла, муъминле къарнашладыла, дейди. Сен аны сюемисе, сюймеймисе? Сени къарнашынг барды къатынгда. Намазгъа сюелсек, бир-биригизге къысылыгъыз. Сюймекли къарнашларым, къалай аз кёребиз биз ол затны, къалай джокъ этип къойгъанбыз биз ол затны бир-бирибизни ичибизде. Ким ол адамны рахат этсе дунияда, къарнашым, сагъышлы болма, къайдам, таплыгъынга кёре берирсе, къыйналма, инджилме, къайдам, юзюлме менден, мен сени кёрге тансыкълагъан этеме. Аллахдан къаллай бир болушлукъ сюе эсенг, излей эсенг, къарнашынга аллай бир болушлукъ эт. Сен къаллай бир болушлукъ этсенг къарнашынга, Аллах да субханаху уа тагъала сеннге аллай бир болушлукъ этген этерикди. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد دائما وأبدا. Аллахыбызгъа болсун махтаула, багъалы къарнашларыбыз. Аллахыбызгъа болсун махтаула, джер бла кёкню толтургъан. Аллахыбызгъа болсун махтаула, Аллахыбызны разылыгъына джетгинчи бизге дери бир. Эм да болсун Аллахыбызгъа махтаула, Аллахыбызны разылыгъына джетгенден сора да. Аллахны бизге ашхылыкълары, ниъматлары бир да кёпдю, санаргъа къолубуздан келирча тюлдю, къарнашларым. Эм да ма бюгюннгю кюнюбюз, уаллахи, Аллахны бизге ашхылыгъыды. Уаллахи, Аллахны бизге ниъматыды. Бир да уллу шукур этерге керекли, тыйыншлы ниъматыды ол. Къаллай бир джылны, къаллай бир заманны бу ашхылыкъ болмай тургъан. Сора Аллахыбыз субханаху уа тагъала бизге ашхылыгъын ийгенди бу кюннге келгенибиз. Эм да, къарнашларым, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтады: «من لا يشكر الناس لا يشكر الله», — дейди. Ким адамлагъа шукур этмей эсе, аланы этгенлерини хакъларын кёрмей эсе, Аллахха да шукур этмейди ол, дейди. Альхамдулиллах, Аллах разы болсун. Ма бюгюн джыйылыуубузгъа эркинлик берген бла къалмай, буйрукъ берип, дерс беригиз, элде, районда муслиманланы джыйыгъыз, хайыр келтиригиз деп буйрукъ берген муфтийге Аллах разы болсун. Аллах субханаху уа тагъала джюрегин хакъгъа байласын, аягъын бегитсин, энтда кёп джылланы ислам динге хайыр келтирирге Аллах насып берсин. Эм да бизге да. Сора, къарнашларым, айтыргъа башларгъа излеген затым, ол да не затды? Ол да ма бизни халыбыз да, ма бюгюнлюкде Аллахны юйюне джыйылып, быллай бир къауум адам джыйылгъанбыз, келгенбиз, кимибиз узакъдан, уаллахи, республиканы бир къыйырындан келип тургъан адамла барла. Аллах субханаху уа тагъала аланы хар атламларына сууаплыкъ берсин, гюнахларын кечдирсин. Абу Саидден келеди хадис, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «ما من قوم يجلسون في المجلس يذكرون الله فيه», — дейди. Ким болса да бир къауум джыйылсала, дейди, Аллахны эсгерирге, дейди. «إلا حفتهم الملائكة». Аланы тёгереклерине мёлекле джыйылмай къалмайдыла, дейди. Къарнашларым, башха затны юсюнден сёлешмейбиз, башха къауумну юсюнден сёлешмейбиз, башха миллетни юсюнден сёлешмейбиз. Ма бусагъатда Ма бусагъатда сен бла мени юсюбюзден сёлешебиз. Ма бусагъатда ма бу межгитни юсюнден сёлешебиз. Ма бу муслиман адамла джыйылып, аланы тёгереклерине мёлекле джыйылып тургъанны юсюнден сёлешебиз, ахийлерим. Биз аланы кёрмейбиз. Алай а биз анга ийнаннган этебиз, Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи ва салламдан келгени ючюннге. وغشيهم الرحمة. Алагъа рахма келеди Аллахдан, дейди. ونزلت عليهم السكينة. Эм да алагъа, дейди, тюшеди рахатлыкъ, тынчлыкълыкъ, дейди. وذكرهم الله فيمن عنده. Эм да, дейди, Аллах субханаху ва тагъала аланы эсгереди кесинде, дейди. Ай, хар биригизни, къарнашларым, хар бирибизни Аллах субханаху ва тагъала ма былайгъа Аллахны эсгерирге келген адамны Аллах субханаху ва тагъала кесинде эсгереди, дейди. Не зат ашхылыкъ этерге боллукъду адам ол затны, ол дараджаны, ол ашхылыкъгъа джетер ючюн, ахийлерим? Не зат этерге боллукъду? Аллахны эсгергеннге, къарнашларым, ла иляха иллаллах, субханаллах, альхамдулиллах, ол бир ишексиз, ол Аллахны эсгергенди. Алай а къуру ол тюлдю Аллахны эсгерген. Намаз этген ол Аллахны эсгергенди. Къуран окъугъан ол Аллахны эсгергенди. Эм да адам, муслиман адам динине билим алса, ол Аллахны эсгергенди, ахийлерим. Уаллахи, бизни былайгъа Аллахны эсгергенден башха бир джумуш да джыймагъанды. Аллах субханаху ва тагъала берсин бизге ол ашхылыкъны, бизни тёгерегибизге мёлекле джыйылып, бизге рахма келип, тынчлыкъ, рахатлыкъ келип, эм да Аллах субханаху ва тагъала бизни кесинде эсгерирча, хар бирибизни. Эм да, къарнашларым, энтда келеди Файгъамбардан саллаллаху алейхи ва салламдан хадис, Абу Хурайра радияллаху анху айтады бу хадисни. Бир да уллу хадисди, къарнашларым, бир тынгылагъыз мынга хадисге. Хакъ керти болуп, дейди, إن لله تعالى ملائكة يطوفون في الطرقات, дейди, في الطرق، يلتمسون أهل الذكر. Кертиси бла да Аллахны мёлеклери бардыла, дейди. Аллахны кёп мёлеги барды, аны санын, санауун киши да билмейди. Хар мёлекни кесини джумушу барды. Аллахны аллай мёлеклери бардыла, дейди. Джерге тюшедиле да, джол-джоллада айланадыла, дейди, ала ары бла бери. Не излейдиле? Аллахны эсгерген джерлени излейле, дейди. Ай, ма быллай джерлени излейле, дейди, ала. فإذا وجدوا قاموا، وإذا وجدوا قوما يذكرون الله عز وجل تنادوا. Ала, дейди, быллай бир Аллахны эсгерген джерни тапсала, дейди, къайсы болса да аланы ичинден, ала бир-бирлерин чакъыралла, дейди. هلموا، هلموا, келигиз, келигиз, ол сизни джумушугъуз былайдады, сиз излеген зат былайдады, деп, мёлекле бир-бирлерин чакъырадыла, дейди. Ала келедиле алайгъа, فيحفونهم بأجنحتهم إلى السماء الدنيا, дейди. Ала ол джерни тёгерегин аладыла, дейди. Къанатларын джаядыла, дейди. Къанатларын джаядыла, дейди. Бир-бири юсюне, бир-бири юсюне къаланып, дейди, бу дунияны кёгюне дери кётюрюледиле, дейди. Ол Аллахны эсгерген джерге къаллай бир уллу сыйы бар. فيسألهم ربهم, Аллах субханаху ва тагъала сорады алагъа, дейди. Аллах субханаху ва тагъала соргъанлыгъына аладан эсе иги биле тургъанлайына, дейди. ما يقولون عبادي, не зат айтадыла мени къулларым, деп сорады Аллахыбыз субханаху ва тагъала. Мёлекле айтадыла, дейди, يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك. Ала, дейди, сеннге тасбихле этедиле, такбирле этедиле, махтаула саладыла, деп айтадыла, дейди. Сора Аллах субханаху ва тагъала айтады, дейди: هل رأوني, ала мени кёргенмиле, деп сорады. Аллахыбыз биледи хар затны да, алай а соргъан этеди, дейди. Мёлекле айтадыла, дейди: لا والله ما رأوك. Огъай, уаллахи, Аллахым, ала сени кёрмегенле, деп ала айтадыла, дейди. Сора Аллах айтады, дейди: كيف لو رأوني؟ Къалай боллукъ эдиле, дейди, ала мени кёрселе, дейди Аллах субханаху ва тагъала. Айтадыла мёлекле, дейди: لو رأوك كانوا أشد لك عبادة. Ала сени кёрселе, ала сеннге бек къуллукъ этерик элле. Мындан да бек къуллукъ этерик элле. وأشد لك تمجيدا. Энди мындан да бек сыйларыкъ элле, уллуларыкъ элле сени, дейди. وأكثر لك تسبيحا. Тасбихлени да андан да кёп этерик эдиле, дейди. Мёлекле айтадыла Аллахыбызгъа. Сора Аллах субханаху ва тагъала айтады: فماذا يسألون؟ Не зат излейдиле мени къулларым, деп сорады, дейди. Мёлекле айтадыла, дейди, Аллахха: «يسألونك الجنة». Сени къулларынг джандетни излейле деб алай айтадыла, дейди. Сора Аллах субханаху уа тагъала айтады: «هل رأوها؟» Ала кёргенмиле аны деб сорады, дейди. Мёлекле айтадыла: «لا والله يا ربنا ما رأوها». Уаллах, огъай, Аллах, биз, Раббибиз, Иебиз, ала аны кёрмегендиле, дейди. «فكيف لو رأوها؟» Аллах айтады, сора къалай боллукъ эдиле ала джандетни кёрселе, дейди. «يقولون لو أنهم رأوها كانوا أشد عليها حرصا وأشد لها طلبا وأعظم فيها رغبة». Мёлекле айтадыла, дейди, ала аны кёргенлери болса джандетни, дейди, ала бек кюреширик элле, дейди. Бек излерик элле аны, дейди, джандетни, «وأعظم فيها رغبة». Тансыкъларыкъ элле, излерик элле, дейди, джандетни. «فممن يتعوذون؟» Энди Аллах субханаху уа тагъала сорады мёлеклеге, неден сакъланадыла ала деб сорады, дейди. Мёлекле айтадыла: «يتعوذون من النار». Ала отдан сакъланадыла деб алай айтадыла, дейди, мёлекле. Сора Аллахыбыз субханаху уа тагъала сорады: ала отну кёргенми этгенле деб сорады. Кёргенмиле ала отну деб сорады, дейди. Мёлекле айтадыла: огъай, Аллахым, ала отну кёрмегенле, дейди. Аллах субханаху уа тагъала айтады: «كيف لو رأوها؟» Къалай боллукъ эди ала аны кёрселе, дейди. Мёлекле айтадыла: «لو رأوها كانوا أشد منها فرارا». Ала аны кёргенлери болса, ала бек къачарыкъ эдиле андан, дейди. Ай, отдан андан да бек къачарыкъ эдиле. «وأشد لها مخافة». Эм да андан да бек къоркъурукъ эдиле андан, дейди. Сора Аллахыбыз субханаху уа тагъала айтады: «فأشهدكم أني قد غفرت لهم», дейди. Мен сизни шагъатха тутама, кертиси бла да мен аланы кечгенме деб алай айтады, дейди. Не зат керекди бизге, къарнашларым? Муслиман адамгъа Аллахыны кечмеклигинден башха не зат керекди? Не зат ючюннге тырмашабыз биз? Не зат излейбиз биз? Аллахны кечмеклигинден башха джокъду да бизге тырмашыргъа затыбыз. Аллахны кечмеклиги, ахийлерим, къарнашларым, ол Аллахны разылыгъындан сора келеди. Ай, Аллах субханаху уа тагъала кечген эсе къулун, Аллах субханаху уа тагъала къулуна разы болуб алай кечгенди. Аллах субханаху уа тагъала къулуна разы болгъан эсе, ол андан сора ачыуланмаз ючюннге разы болгъанды. Аллах субханаху уа тагъала къулун кечген эсе, аны андан сора ачытмазча, инджитмезча алай разы болгъанды. Мёлеклерине шагъатлыкъгъа алады, дейди. Кертиси бла да мен сизни шагъатха алама, мен алагъа кечгенме, дейди. Сора мёлеклени бири айтады: «Эй Аллахым, кертиси бла да аланы ичинде ал адам болмагъан адам барды. Ол алайгъа Аллахны эсгерирге деб келмеген эди. Аны бир кереклиси болуб, бир тюбери болуб келиб, аланы ичине олтуруб къалгъанды. Ол аладан тюлдю», — деб алай айтады, дейди. Сора Аллах субханаху уа тагъала айтады: «Ол къауум, ол мени эсгерирге джыйылгъан къауум, аланы биргелерине кишиге насыбсызлыкъ джетерик тюлдю. Аны да, аланы биргелерине кечеме», — деб алай айтады, дейди. Ахийлерим, Аллахны аятлары, Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны хадислерине къайда болса да, кимге болса да келмегендиле ала, ала сен бла меннге келгендиле. Бизге ол ашхылыкъ ма бюгюнлюкде келиб турады. Бизни ма бусагъатда биз билебиз, биз ийнанабыз, шегибиз джокъду. Бизни тёгерегибизге мёлекле алыб турадыла. Биринчи кёкге дери чыгъыб турадыла. Къанатларын бизни юсюбюзге джайыб турадыла. Ол хадисде келген ашхылыкъгъа биз бир минутха да шегибиз джокъду. Аллахыбызгъа болсун махтаула. Аллах субханаху уа тагъала ма былайдан бирибизни да кетермесин, гюнахыбыз кечилиб, Аллахыбызны разылыгъына джетмегенлей, джандет ахлулагъа атыбыз джазылмагъанлай. Бу, къарнашларым, неди? Бу неге айтылгъанды? Къалай да болса да, Аллахны юйлерини биринде, Аллахны дининде, шериатында дерс барды деген джерге не джумушун да къоюб барыргъа керекди адам. Не джумушун да къоюб барыргъа керекди. Аллахдан кечмеклик бла джандетни не бла алаллыкъбыз биз башха затла бла? Къалай заслужить эталлыкъбыз биз? Бизге айта элле, анда джангы баргъаныкъда окъуугъа, тилни ангыламагъан сагъатыбызда да, межгитге кириб келиб дерс бергенин кёрсегиз, олтуругъуз, ангыламай эсегиз да, юйренигиз дей элле дерсге тынгыларгъа. Ангыламасагъыз да, билмесегиз да, сиз ма бу ашхылыкъны, ма бу сууаплыкъны алгъан этериксиз, дейдиле. Бу затдан, къарнашларым, къуру къалыучу болмайыкъ барыбыз да. Амма бюгюн джыйылгъаныбызны, дерсни нени юсюнден боллукъду? Ол къарнашлыкъны юсюнден боллукъду. Бюгюнлюкде бир да бек джарсыгъан затыбыз да ол къарнашлыкъ, бир-бирибизге сюймеклигибизни юсюнден боллукъду. Къаллай бир бек джарсытып турабыз биз бу затны. Аны юсюнден боллукъду, къарнашларым. Сахабала, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сахабалары, Омардан келеди, башха сахабаладан келеди, ала адам джыйылгъан джерге джюрюй элле, дейди, иш этип, нек, муслиманла бла саламлашыр ючюннге. «Ассаламу алейкум» десе, адамгъа 10 сууаплыкъ джазылады. «Ассаламу алейкум ва рахматуллах» десе, 20 сууаплыкъ джазылады. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух» десе адам, анга 30 сууаплыкъ джазылады. А биз бюгюнлюкде кёребиз, къайда болса да тюл, межгитге кирип келген бла чыгъып келген адам бир-бирлери бла саламлашмайбыз. «Ассаламу алейкум» деп саламлашхан джокъду. Не дауубуз бар бир-бирибизге, не джаулугъубуз бар бизни бир-бирибиз бла? Нек болгъанбыз биз былай? «Табассум аля ваджхи ахика садакъа» деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Къарнашынгы бетине къарап шарылмакълыкъ, ол садакъады деген. Ол сууаплыкъды деген. Къаллай бир сууаплыкъдан къуру къалабыз биз, къарнашларым. Къыямат кюнню белгилеринденди дегенде, адам таныгъанларына саламлашып, танымагъанларына саламлашмагъан. Алай болуп турмайбызмы, субханаллах? Бюгюнлюкде, Аллахха махтау, муслиман адам, къайдам, чырай, сыпаты бла, кийими бла, осу бла, бусу бла белгилиди, ачыкъды. Аны тышында республикаларыбызны ичинде, алхамдулиллах, муслиманлабыз. Ол алаймыды, бу былаймыды дерге керек тюлдю, адамны джюреги эркин болургъа керекди. «Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух» деп шарылып къарнашынга, нек болмайды алай этерге? Къайдан юреннгенбиз биз муну? Файгъамбарны халымы болгъанды бу, сахабаланы халларымы болгъанды бу, табиинлени халларымы болгъанды бу? Кимден юреннгенбиз биз былай къаш-баш тюйюп джашаргъа? Аллах субханаху ва тагъала айтады Къуранда: «Иннамал муъминуна ихватун фа аслиху байна ахавайкум», — дейди. Хакъ керти болуп, муъмин адамла къарнашладыла, дейди. «Иннамал муъминуна ихва» десе, хакъ керти болуп, муслиманла, муъминле къарнашладыла, дейди. Сен аны сюемисе, сюймеймисе? Сени къарнашынг барды къатынгда. Намазгъа сюелген эсе къатынга муъмин адам, ол сени къарнашынгды. Сен аны сюерге керексе. Аллахха къаллай бир джууукъ эсе ол адам, аллай бир хакъы бекди аны, сен аны сюерге. Барыбыз да бирча тюлбюз да былайда. Тюлбюз бирча. Кимибиз Аллахына бегирекди, кимибиз андан къарыусузуракъ, барыбыз да дыгалас этген халдабыз. Ким динине бегирек эсе, аны хакъы кёбюрекди сюерге. Но муслиман адам, муслиман адам, муслиманлы болду эсе, аны хакъы барды къарнашында. Аны сюерге керекди адам. Къарнашлыкъ недеди, если сюймей эсе аны, кёрюп болмай эсе, кёз-къаш бермей эсе, саламлашмай эсе, къалайды къарнашлыкъ? Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи», — дейди. Бир да бек билебиз бу хадисни, бир да бек сюебиз хадисни. Алай а только кесибизге керек болгъан сагъатда эсибизге тюшеди бу хадис. Сизни биригизни иманы толу боллукъ тюлдю, кесине излегенни къарнашына излегинчисине дегенни. Барыбыз да билебиз да. Хаман айтабыз бу хадисни. Только кесибизге керек болса айтабыз. Къарнашыбызны, хоншубузну хакъына кирген сагъатда нек эсгермейбиз бу хадисни? Сафда болсун, джолда мешна бла болсун, мешнангы мешнасыны аллына салып, джабыпмы кетген сагъатда болсун. Нек эсгермейбиз бу хадисни? Динибиз къуру кесибизге ишлесе деп нек излейбиз биз? Къайдады бизни сюймеклигибиз? Къайдады бизни иманыбыз? Къайдады бизни тюзлюкчюлюгюбюз? Асхагъан этеди да, асхай эсе, биз къайтарыргъа керекбиз. Къараргъа керекбиз, неде барды бизни халатыбыз, неде барды бизни хатабыз, ол хатабызны тюзетирге керекбиз. Халыбызны ауушдурургъа керекбиз, къарнашларым. Бюгюн барды мадарыбыз халыбызны ауушдурургъа. Бюгюн адамла ишлеген этелле, бюгюн адамлагъа соруу сорулмайды. Аллай кюн келликди, адамла ишлери тохтарыкъды, соруу сорулгъан заман джетерикди. Ол сагъатда барыбыз да бу кюню бизге тансыкъларыкъбыз, бу кюню биз излерикбиз. «رب ارجعون لعلي أعمل صالحا», дерикбиз. «Эй Аллахым, мени бир къайтар, мен ашхы ишле ишлерикме», дерикбиз. Алай а киши къайтмагъанды бир дуниядан, ахийлерим. Барыбыз да эшитебиз аны, барыбыз да билебиз, алай а не эсе да барды, бизни джюреклерибизни джабыб тургъан зат барды. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, къарнашларым: «لا تدخلون الجنة حتى تحابوا», деген. Сиз джандетге кирлик тюлсюз, деген, бир-биригизни сюйгюнчюгюзге дери, деген. Къалай ауур сёзлелле, ахийлерим. Бир-биригизни сюйгюнчюгюзге дери, деген. Айтайыммы мен сизни къалай сюерге бир-биригизни, деген. Къалай? Саламны джайыгъыз, деген. Ай, бир-биригиз бла саламлашыучу болугъуз, деген. Экеулен бир-бирине сёз тутхан болсала да, «Ассаламу алейкум рахматуллах» деб саламлашыб, ол да «Алейкум ассалам рахматуллах» деб саламлашса, джюреклери джумушагъан этеди, эриген этеди. Намазгъа сюелсек, бир-биригизге къысылыгъыз деб нек кюрешеди? Арагъызда шайтаннга орунла къоймагъыз. Шайтан арагъыз бла джюрюмесин. Шайтан арагъыз бла джюрюсе, джюреклеригиз бир-биригизден айырылгъан этеди деб нек кюрешебиз? Муслиман адамла бир-бирлерине къысылсала, эм башларын къыссала, намазгъа бирге сюелселе, Аллахха къуллукъларын бирге этселе, джумушакълай, джюреклери джумушагъан этеди. Бир-бирлерине кёл къалдылары бар эсе, ол да эриген этеди. Кетген этеди. Бир-бирлерин сюйген этелле. Джандетге эшиклерине ачылгъан этеди. Алай а биз ол эшикледен къачыб кюрешебиз. Барыб юсюне сюелиб, къагъыб турур орнуна, биз ол эшикледен къачыб кюрешебиз бюгюнлюкде, къарнашла. Бир-бирлерин сюйген, эки муслиман адамла бир-бирлерин сюйген, сюймекликни уллулугъу, ашхылыгъыны юсюнден айтсакъ, къарнашларым, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Джети къауум адамны Аллах субханаху ва тагъала къыямат кюн, кёлекке болмагъан кюн, джангыз Аллахны аршыны кёлеккеси боллукъду ол кюн, ол кюн кесини аршыны кёлеккесини тюбюне джыярыкъды», — дейди. Джети къауум адамны, ол джети къауум адамны ичинден бир къаууму кимди? Аллах ючюн деб бир-бирлерин сюйгенле, дейди. Ала бир-бирлерине тюбейдиле Аллах ючюн, дейди. Чачыладыла, дейди, бир-бирлерин сюймекликде, бир-бирлерине кёл къалдылары болмагъанлай, бир-бирлерине даулары болмагъанлай. Эм да чачылсала да, бир-бирлерини ызларындан сёз этмегенлей, бир-бирини хакъларын ашамагъанлай. Эм да бир-бирини хакъларын сакълагъанлай. А бизде къалайды, ахийлерим? Ючеулен олтуруб туруб, бири чыкъса, экеулен аны этин ашаб башлайбыз. И джокъду бизни ичибизде, къарнашым, ол обуйгъанда бизни ичибизде шой этди. Нек этесе алай, нек ашайса муну этин деген джокъбуз бир-бирибизге. Уаллахи, бизни халыбыз ашхыгъа тюрленлик тюлдю. Биз бир-бирибизни аманлыкъдан тыйгъынчыбызгъа дери, ашхылыкъгъа чакъыргъынчыбызгъа дери. Аллах субханаху ва тагъала айтханды деб, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам билдиреди бизге. Аллах айтханды, дейди: «Ким мени уллулугъум ючюн бир-бирлерин сюйген эсе, — дейди, — ала джандетге киригиз бюгюн», — деб, дейди, аллай адамланы Аллах субханаху ва тагъала джандетге иерикди, дейди. Сюймеклик, къарнашларым, къалай аз кёребиз биз ол затны, къалай джокъ этиб къойгъанбыз биз ол затны бир-бирибизни ичибизде. Бир-бирибизге сюймеклик сагъыш эт. Аллах субханаху ва тагъала къыямат кюн айтса: «Ким мени ючюн бир-бирин сюйген эселе, джандетге кирсинле ала», — десе, адамла тюртюб, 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 джандетге ёрюлген сагъатда бизни ичибизден боллукъдула адамла, сюелиб къалыб кетген адамла боллукъла. А не ючюн? Бу дунияда. Бу дунияда джюрегибизни тарлыгъы ючюннге, иманыбызны къарыусузлугъу ючюннге, къарнашыбызны сюялмагъаныбыз ючюннге. Ол аны стоит этемиди, ахийле? Этмейди, уаллахи, этмейди. Ол кюн аллай къыйын кюн боллукъду. Адамлагъа аллай къыйынлыкъ, аллай бушуу келликди, къарнашларым. Адамла бары да анасындан туугъан халда боллукъла. Юслеринде кийимлери боллукъ тюлдю. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам аны айтханда, Айша, бизни анабыз Айша, уятлы, адепли тиширыу, сейирсиннген этгенди Аллахны келечиси. Кийимсиз къалай боллукъла адамла, эр кишиле бла тиширыула бирге, бир джерде десе, Айша, Ол кюн киши къайгъылы боллукъ тюлдю деген. Я Аллах. Бир-биринги къатында, бир-биринге къысылып тургъан сагъатда киши кишини кёрлюк тюлдю. Киши кишини ангыларыкъ тюлдю, эр киши, тиширыу башха боллукъ тюлдю, агъайларым. Хар ким кесини къайгъысын этерикди ол кюн. Ма бюгюн не затны джыялгъан эсек бюгюн, ол затыбыз боллукъду азыгъыбыз. Кертиси бла да бу дуния бизге бачхады. Бу дунияны биз бачхабызны къазып, ариулап, хайырлы ашхы этип, Аллахдан къоркъмакълыкъны салып ол бачхагъа, андан чыкъгъан ашхылыкъла боллукъду бизни къыямат кюнде азыгъыбыз. Ол кюн, дейди, адамла боллукъдула, кюн 1 миль чакълы бирге джууукъ боллукъду джерге. Джерни Аллах субханаху уа тагъала тюп-тюз этерикди. Не тау боллукъ тюлдю, не ёзен боллукъ тюлдю, не терек боллукъ тюлдю. Исси кюн бу. Адамла бир-бирлерине къысылып боллукъла. Кюн джууукъ боллукъду. Биз бюгюнлюкде межгитде сюелсек, къарнашларыбыз оразада бир-бирибиз бла дауур этебиз, терезени ач, эшикни ач, мен ауругъан этерикме, мен сууукъ боллукъма дейбиз. Ёпкелеп кетип, оразаны ахырына дери келмей къалгъанла болабыз. Боллукъ тюлдю кишини аллай мадары, ахийлерим. Бир-бирибизге къысылып, иссиде боллукъбуз. Хар адам гюнахларына кёре терине батылып боллукъду. Кимни инчигине дери, кимни тобугъуна дери, кимни белине дери, а кимни да, дейди, атха ауузлукъ салгъанча тери аузуна джетип алай боллукъду, дейди. Бир бушуу бир бушууну юсюне, бир къыйынлыкъ бир къыйынлыкъны юсюне боллукъду. Сора ол кюн Аллах субханаху уа тагъала айтырыкъды: «Мени ючюн бир-бирлерин сюйгенле, киригиз джандетге», — дерикди, ахийлер. Аллах субханаху уа тагъала Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «Къыямат кюн ол бушуулу кюн, — дейди, — Аршны тёгерегине, — дейди, — аллай минбарла салынныкъдыла, — дейди. — Олтуруучу джерле салынныкъдыла, — дейди. — Джерден мийик тургъан затла салынныкъдыла, — дейди. — Аланы юслерине адамла олтуруп турлукъла». Адамла иссиде сюелип, терде болгъан сагъатларында аллай адамла боллукъла, ол минбарланы юсюнде олтуруп тургъанла. Ол минбарла нюрден боллукъдула, дейди. Ол адамланы кийимлери нюрден боллукъду, дейди. Ол адамны бетлери нюр джанып турлукъду, дейди. Ала не файгъамбарла боллукъ тюлле, дейди, не шахидле боллукъ тюлле, дейди. Файгъамбарла да, шахидле да алагъа сукъланнган этерикдиле, дейди. Кимле боллукъдула Аллахны келечиси ала дегенде, дейди, ала мени ючюн бир-бирлерин сюйген къулла боллукъдула, дейди. Мени ючюн бир-бирлерин сюйген къулла боллукъдула, дейди. Ала мени ючюн бир-бирлерин сюе эдиле, бир-бирлерин джокълай эдиле. Аланы Аллах ючюн сюймекликден башха джукъ байламагъанды. Не дуния, не тукъум, не юзюк, не башха зат байламагъанды. Аллахны сюймекликлери болгъанды аланы, бир-бирлерине тюбетген да, бир-бирлерин джокълатхан да, кетселе да бир-бирлерини хакъларын сакълагъан. Бир элден бир элге барып, къарнашымы джокълайма, къарнашыма барама деп джокълап баргъанла, дейди, аллайла боллукъдула, дейди. Алагъа уа файгъамбарла да, шахидле да сукъланырыкъдыла, дейди. Къалай ашхы боллукъду ол къауум адамны халы, башхаланы халлары къыйынлыкъда, бушууда болгъан сагъатда, къарнашларым. Абу Хурайрадан келеди, радияллаху анхудан, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам айтхан, дейди: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Ким, дейди, бир муъмин къарнашыны, дейди, бу дунияда бир бушууун чачса, дейди, Аллах субханаху уа тагъала, дейди, анга, аны ючюннге къыямат кюн бир бушууун чачарыкъ, дейди. Ол кюн, сау кюн, ол къыямат кюн бары да бушуу боллукъду, ахийлерим. Ол кюн хар бирибиз къууанныкъбыз, Аллах субханаху уа тагъала бизни бир къоркъуубузну, бир уллу къоркъуубузну, бир уллу гюнахыбызны эсибизге тюшюп, ай Аллах, меннге муну ючюн сорса, бу гюнахымы сорса, къыйынлыкъгъа къалдым мен деп къоркъгъан сагъатда Аллах субханаху уа тагъала сен бу дунияда къарнашынгы бир печалын развеять этгенинг ючюннге, бир бушууун чачханынг ючюннге сеннге ол кюн, дейди, Аллах субханаху уа тагъала бушуунгу чачар, дейди. Азмыды, къарнашларым? Уаллахи, аз тюлдю. Алай а къуру бу тюлдю. «من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة», дейди. Кимни кимге болса да берлиги болуп, дейди, ол дыгалас этип бералмай турса, дейди, алып унутуп къойгъан демейди, ахийле. Алып унутуп къойгъан демейди. Алгъанды да, кереклиси болуп, сора инджилип турады, бералмайды, къайтаралмайды. Ол адамны кёрсе да джунчуйду. Ким ол адамны рахат этсе дунияда, къарнашым, сагъышлы болма, къайдам, таплыгъынга кёре берирсе, къыйналма, инджилме, къайдам, юзюлме менден, мен сени кёрге тансыкълагъан этеме. Ол халда айтса, неда мен сеннге разыма, мен сеннге разыма деп ол берлигин кечсе, дейди, Аллах субханаху уа тагъала аны бир бушууун, аны аллай бир джарсыуун, дейди, дунияда да, ахыратда да чачар, дейди. Эки дунияда да. Къуру дунияда тюл, эки дунияда да, ахийлерим. «من ستر مؤمنا ستره الله في الدنيا والآخرة», дейди. Ким, дейди, бир муъмин къарнашын, дейди, айыбын джашырса, дейди, Аллах субханаху уа тагъала аны айыбын джашырыр, дейди, дунияда да, ахыратда да, дейди. Айыбы болмагъан бармыды? Джокъду айыбы болмагъан. Адам улусу ол терс, ошибаться этиучюдю. Айыбы болмагъаныбыз джокъду, ахийлерим, къарнашларым. Аллах субханаху уа тагъала, сен бир къарнашынгы кёрюп, эшитип, билип, айыбын джашырсанг, Аллах сени эки дунияда да джашырлыкъды айыбынгы. Аллах субханаху уа тагъала бу дунияда джашырса айыбынгы, ол сени сыйынгы сакълайды бу дунияда. Ёбюр дунияда джашыргъан эсе айыбынгы, ёбюр дунияда айып не затды? Ол гюнахды. Ол сени бир гюнахынгды, этгенсе, ол сеннге джазылгъанды, къалгъанды биргенге, бу дунияда кечилип къалмагъанды. Аллах сеннге аны джашырлыкъды, дейди. Аллах субханаху уа тагъала къулуну бир айыбын джашырса, ол аны ачарыкъ тюлдю андан сора. Ол аны къозгъарыкъ тюлдю андан сора. Ол аны ючюннге сорлукъ тюлдю. Ол аны ючюннге инджитирик тюлдю. Къалай уллу ашхылыкъды бу, ахийлерим. Алай а, бюгюнлюкде адамгъа аягъы тайгъанлайына хап-хазырбыз. Кёрген да айтыргъа, эшитген да айтыргъа, аны бла къалмайын, адамны суратха алып, аты бла, тукъуму бла интернетге атып, адамны бедиш этебиз. Бедиш этебиз, субханаллах, айыбын джашыргъан къой, бедиш. Юсюнде бир кирими барды, джыгъылгъанмы этгенди, халат затмы айтханды. Эрлай адамны сагал-сагал этип башлайбыз, джазыкъсынмайбыз, джумушакълыкъ этмейбиз. Файгъамбарыбыз не айтханды? Джердегилеге джумушакълыкъ этигиз, кёкдеги сизге джумушакълыкъ этерикди дегенди. Къайдады бизни джумушакълыгъыбыз, ахийлерим? Бир-бирлерин талагъан итлеча нек болгъанбыз биз, субханаллах. Аллахдан джумушакълыкъ керек тюлмюдю бизге? Огъесе биз аллай ашхылабызмы, къыямат кюн Аллахны бизге айыпларыбызны джашыргъанында кереклибиз джокъмуду бизни? Не ол тюлдю, не ол тюлдю, уаллахи, къарнашларым. Айыбыбыз да барды. Эссизлигибизди. Гъафладабыз биз ансынга. Аллахны аллына барсакъ да, кечилирге керекли да, джашырылыргъа керекли да кёп затыбыз барды, ахийлерим. Айыпны джашыргъанны юсюнден айтсакъ, ахийлерим, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам барыбызгъа да баш юлгюдю. Андан сора Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сахабалары баш юлгюдюле бизге. Мединада, барыбыз да билебиз, Ухуд тау барды. Ухуд тау болгъан джерде Ухуд къазауат болгъанды. Ухуд къазауат болгъан джерде, орусча айтсакъ, гора лучников деп барды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол къазауатны заманында 50 адамны ол тауну юсюне миндирип, ма былайдан биригиз да тюшмегиз деген. Биз хорласакъ да, хорламасакъ да, бизни къырсала да, ма былайдан биригиз да тюшмегиз деген. Сора хорлагъанларында, ол заманчыкъда хорлам келгенинде, 40 адам алайдан тюшюп кетгенле. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны ачыкъ буйругъуна тынгыламагъанлыкъ этип, 40 адам тюшген этгенле. Ол къалгъан 10 адамны Халид ибн Валид радияллаху анху, андан сора ислам динни алып, сахаби болгъан. Атлы аскер бла минип чыгъып, ол 10 адамны да къырып, муслиманла хорлап тургъан халларындан муслиманлагъа поражение келгенди. Бизни ичибизде биреулен таныймыды ол 40 адамны? Бир джерде ол 40 адамны атын эшитгенбизми биз? Не? Эшитмегенбиз. Нек? Джаймагъанла. Ол аллайды, бу быллайды, къачхан этген, бонган этгенди. Файгъамбаргъа тынгыламагъанлыкъ этген. Была ючюннге биз къазауатны проиграть этгенбиз. Была ючюннге биз алай болгъанбыз деп. Аллай зат болмагъанды, ахийле. Юлгюдюле ала бизге, ахийле. Аллах субханаху уа тагъала алагъа разылыгъын билдирген этгенди. А бизге аладан башха не керекди, ахийле? Ала бизге Аллахны разылыгъына джолну теплеп, ачыкъ белгили этгендиле. Бизге джангыз ол джолну табып, ол джолгъа сюелип, Аллахха барыргъа керекди. Башха джукъ керек тюлдю, ахийлерим. «والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه», дейди. Аллах субханаху уа тагъала болушханлай турады къулуна, дейди. Къулу къарнашына болушханлай турса, дейди. Аллахдан къаллай бир болушлукъ сюе эсенг, излей эсенг, къарнашынга аллай бир болушлукъ эт. Сен къаллай бир болушлукъ этсенг къарнашынга, Аллах да субханаху уа тагъала сеннге аллай бир болушлукъ этген этерикди. Сора былайда башха зат а кёчеди хадисде: «من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة». Ким, дейди, ким, дейди, билим алгъан джолгъа сюелсе, дейди, заманын, къыйынын берип, билим алгъан джолгъа сюелсе, дейди, «سهل الله له طريقا إلى الجنة». Аллах субханаху уа тагъала анга джандетге джолну тынч этерикди, дейди. «وما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة». Ким болса да бир къауум, дейди, Аллахны юйлерине бирине джыйылып, Аллахны китабын окъуп, бир-бирлери бла динни юйренип, алай этселе, дейди, Аллах субханаху уа тагъала алагъа, дейди, тынчлыкъны, рахатлыкъны иерикди. Алагъа рахма келликди, аланы тёгереклерин мёлекле аллыкъдыла, эм да Аллах субханаху уа тагъала аланы кесинде эсгерикди, дейди. Амма «ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه», дейди. Кимни этген иши, дейди, кимни этген иши бу дунияда аны дженгил этмесе, дейди, джандетге джолда дженгил къымылдатмаса, дейди. То есть иши къарыусуз болса адамны, ишине кёре барады ол джолда, джандетге джолгъа да адам ишине кёре барады, къуллугъуна кёре барады, иманына кёре барады. Кимни иши адамны дженгил элтмесе джандетге, дейди. Магъанасы, «لم يسرع به نسبه», дейди. Аны, дейди, тукъуму, юзюгю дженгил элтирик тюлдю, дейди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды къызына Фатима радияллаху анха: «Бу дунияда не тилей эсенг да тиле менден, мен сеннге береме», — деген болгъан затын. «Алай а о дунияда Аллахны аллында сеннге менден джукъ джокъду», — деген. Бу дуния иш этилген дунияды. Хар адам къыйыны бла Аллахны разылыгъына тырмашхан дунияды. Джандетни зарабатывать этген дунияды. Ким иши бла джандетге киралмаса, не атасы бла, не тукъуму бла, не юзюгю бла, не эли бла джандетге кираллыкъ тюлдю. Энди хадис келеди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдан, анга биреулен келип сорду, дейди. «Эй Аллахны келечиси, Аллахха эм сюйюмлю адам кимди?» — деп сорду, дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди: «أنفعهم للناس. وإن أحب الأعمال إلى الله سرور تدخل على مؤمن». Кертиси бла да, сордула, дейди, Аллахха эм сюйюмлю адам кимди деб соргъанларында, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтды, дейди, Аллахха эм сюйюмлю ол адамлагъа эм хайырлыды деб алай айтды, дейди. Адамлагъа ким хайыр джукъдура эсе, ол Аллахха сюйюмлюдю деб алай айтды, дейди. Андан сора айтды, дейди, эм да «وإن أحب الأعمال إلى الله سرور تدخل فيه على مؤمن». Эм да Аллахха сюйюмлю ишле, дейди, адамгъа насыб келтирсенг, дейди. Бир муъмин адамгъа насыб келтирсенг, ада Аллахха эм сюйюмлю иш олду, дейди. «وتكشف عنه كربة، وتقضي عنه دينه، أو تطرد عنه جوعه». Не да аны бир бошууун чачсанг, дейди, не да аны бир берлигин берсенг, дейди, не да аны бир ачлыгъын токъ этсенг, дейди. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «ولأن أمشي مع أخي مسلم في حاجته أحب إلي من أن أعتكف شهرين في مسجد». Айтханды: «Меннге бир муслиман къарнашымы джумушунда чыгъыб, аны джумушун тындыргъан, джумушунда айланнган меннге сюйюмлюдю, ма бу межгитде 2 айны иътикаф этгенден эсе», — деб алай айтхан, дейди. Бу хадисни талай цепочкасы барды. Талай цепочкасы бар. Къарыусуз цепочкасы да барды. Бу хадисге тюртюлюб, къарыусуз хадис кёреме бу деб, мунга арт бурмагъыз. Къарыусуз цепочкасы да барды. Сора адамла алыб ишлерча даражагъа чыкъгъан аллай цепочкасы да барды, ахийлерим. Биз мындан не хайыр алабыз, ахийлерим? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «لا تحقرن من المعروف شيئا», — деген. Сууаб ишден джукъну, не тюрлю да сууаб ишледен джукъну гитчечик кёрмегиз, деген. Ай, юсю бла атлаб кетмегиз, этмей къоймагъыз, деген. Нек? Къыямат кюн базман боллукъду. Базманда ол гитчеге санаб тургъан сууаблыкъчыгъынг джетмей къалгъа боллукъду сеннге. Именно ол кесек затчыкъ джетмезге боллукъду сеннге джандетге кириб кетерге. Меннге джандетге кириб кетерге. Амма бу ишле, ала гитчеле тюлдюле. Ала уллу ишледиле, ахийлерим, къарнашларым. Ким бир муслиман къарнашына джараялы эсе, анга джарасын. Аллахыбызгъа махтау, миллетибизде къаллай кёб ашхылыкъ барды, миллетибизни уятыргъа керекди. Уятыргъа керекди, эсгертирге керекди. Адам унутуучуду. Бир-бирибизге эсгертсек Аллахны динин, ашхылыгъын, Файгъамбарыбызны хадислерин, уаллахи, умметибизде хайыр кёбдю. Кёзюбюз бла къараб кёрдюк, субханаллах, миллетибизге сынам келгенинде, миллетибиз ёрге тургъанда не затла болдула? Къаллай бир къарыусуз юйдегиге болушлукъ келди. Къаллай бир тынчлыкъ келди, къаллай бир рахатлыкъ келди. Мындан ары, къарнашларым, ол адамла, сен, мен къарыусуз болсакъ да, бизге бушуу келлик тюлдю. Нек? Биз билген этерикбиз: мен муслиман адамланы ичинде джашайма. Мени къарнашларым барла тёгерегимде, хоншуларым барла. Кесим ач болсам, меннге къарагъан этерикле. Болушлукъ керек болса, меннге болушхан этерикле. Малымы кереклиси болса, малыма къарагъан этерик деб, муслиман адам рахат боллукъду, ахийлерим, къарнашларым. А муслиман адам муслиманланы ичинде рахат болургъа керекди. Рахат болургъа керекди, къоркъуу болмазгъа керекди, бу дунияда бир джукъ болуб къалад деб. Амма биз алай тюлдю халыбыз. Аллах тюзетсин бизни. Адам, муслиман адам къарнашларыны ичинде да сакъ болуб турад. Бир джукъ айтыб иеме да, бедиш болама, бир джукъ айтыб иеме да, картха алалла, видеогъа алалла, салалла, джунчуталла, джарсыталла деб. Алай болмазгъа керекди, ахийлерим. Адам муслиманланы ичинде эсе, адам токъ болургъа керекди, рахат болургъа керекди. Джюреги эркин, джумушакъ болургъа керекди, къарнашларым, адамны. Ким дунияда адамлагъа, къарнашларына джумушакълыкъ этсе, Аллахдан ол сакълайды джумушакълыкъны, иншааллах. Ахийлерим, къарнашларым, Аллах субханаху уа тагъала барыбызны да джумушакълыгъы бла къарасын. Къыямат кюн, иншааллах, аршыны кёлеккесини тюбюне киргенледен этсин. Аллах барыбызгъа джазыкъсынмакълыкъ берсин. Аллах ма былайгъа келген хар адамгъа ма былайдан кетмесин, аны гюнахы кечилмегенлей, Аллахны аллында анга ашхылыкъ, сууаблыкъ джазылмагъанлай. Ма бу джумушха кимни джарсыуу кирген эсе да, кимни сёзю джетген эсе да, ким болушлукъ этген эсе да, Аллах субханаху уа тагъала аны джандет бла саугъаласын. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك اللهم وأتوب إليك. Аллах разы болсун барыгъызгъа да.